Selamat pagi Bu. Perkenalkan, nama saya Susu Sisi, bisa dari Sisi. Sebelumnya, nama Ibu siapa? Tempat tanggal lahir? Sesuai Bu ya. Baik Bu, di sini kita akan melakukan tindakan pengeluaran sebetulnya. Sebelumnya, apakah Ibu bersedia? Tentunya sekitar 5-10 menit Bu ya. Kita mulai Bu ya. Sebelumnya saya akan ajarkan cara bergerak yang benar Bu ya. Yang pertama, tarik nafas, hembuskan. Yang kedua, tarik nafas, hembuskan. Yang ketiga, tarik nafas, langsung bantukan Bu ya. Apakah Ibu mengerti? Kita coba Bu ya. Duduk Bu. Sekarang tarik nafas, bentukkan sip ya. Gimana Ibu perasaannya? Baik Ibu maunya duduk atau berbaring Bu? Baik Ibu, tindakan kita sudah selesai. Gimana Ibu setelah dikeluarkan sebetulnya? Nanti saya akan kembali lagi jam 2 siang. Saya permisi Bu ya. Selamat pagi.